200 parem 1. 150 vasak 1. Parem 1. Vasak 1 rull sees. Ma sõtleks teiega läbi. Ennem küll, ma ei tea, nüüd läheb rohkem edasi. Vasak 1. No proovime. No proovime. Läks. 350, parem 4 rull sees. Aastani pealt maha kruusale. Parem 4. Parem 4. Parem 4. Nii, 400 nukk. Täiega. Nukk, täiega, 300. See on nukk. Nii. 300. Parem 0, täiega. Parem 0. 200 järgi. No oli ka täiega see. No ennem nagu läks läbi, jah. Ei, 200 vasak 4 on siin. Mäest alla vasak 4, sama kohtele, vasak 4. Sada, vasak 1 läheb parem 3. Vasak 1 läheb parem 3 kohe. Vasak 1, parem 3. Parem 3. Parem 3, jah. Sada, parem 3. Parem 3. Parem 3. Viis sada, tsikaan vasakult. Tsikaan vasakult. Toetasid natukene vist rulooni või? Kus kohas? Siin ei toidanud natuke. Ma ei tea. Nii, tsikaan vasakult. Tsikaan vasakult. Kaksada vasak kolm. Vasak kolm. Vasak kolm. Vasak kolm. Nii, 400, vasak 2. Vasak 2. Vasak 2. 600, vasak 4. Rullide vahele. Enne sa vist seal pidurisi para natukene. Mis läks jah, varaks? Vasak 4. Vasak 4. Vasak 4. Ikka varab või? Ikka varab, jah. Ei ole. Kurina oli äge läks. No see, et lippudi lõppudi, nii kui võidame ikka tuvi teada. 400, siis teeme parem 20 see koht, enne küsis. See oli sükkane kuradi aige, jah, mingid augud olid sees. Ma ei tea, parem 2 on kirjas, parem 2 on sükkane. See sama juba päris. Jah, sama ongi. See ongi. Läheb nüüd. Noh, siit jah, vaad niimoodi on parem minna, aine. Jah. Noh, nii on täitsa tip-top, eks? Ägedub, küll kees reis, ma teha midagi. Nii kui ralli vähed parem reis. Vasak üks rull sees, noh, siit poogi õrnat võibolla aitan reis, ei olnud vaja. Ei, siin pole midagi, siin olid kontraga niimoodi. Sada vasak. Nurga sisse. Sada vasak null läheb siit ja tuleb parem null. Parem küll kees oleme, siis oleme nii ralli mehed. Jaa, täpselt, ja parem null. Ma ei vitsi enam käiku kava. Parem null. Ja tuleb siit vasak null ja parem kolm asfaltile, parem kolm asfaltile. Ja läheks igas nurg sisse. Tule, te ei tahtnud. Parem kolm, jah, ilu. No jõudu vähe, noh, tead ei lähe. Rahval ka midagi, ne. Nii, 60 vasak kolm. Vasak kolm. Vasak kolm. Vasak kolm. Kelle kaamera on teine, parem kaks. Parem kaks. 40 vasak kaks. Vasak kaks. Libe, jah? Siis läheb parem kolm siit. Ma pingi puuniku ka kaada siit. Talus vaja ka ja vahepeal seal. Ei tea, ei ole vaja. Ja vasak kolm. 400. Parem kolm rulli taha sinna. Siit on väikse jumpi. Oi, jäi, jäi. Parem kolm rulli taha sinna.
ai kurat, kragiseb ka väga hästi. No jah, ei tea kuidagi. Ei tea, mis ta on olnud häda. Nii 350, parem 3 rulli taha läheb ka sinna jälle. Parem 3 rulli taha, jah. Nii, 130, parem 2, läheb vasak 3. Parem 2 rulli ta vahel, siin saab väikest tsirkust teha. Sa siis käed parem 0 ja vasak 3 peale rulli kohe. Parem 0 ja vasak 3 peale rulli ja kohe parem 4. Kõigest nurga sisse lasti kohe. Ühti pidi ja teist pidi läks. Oi, türa küll. Pinge vabalt on ikka äga sõita raske. Türa nüüd kõik noh käimik on. Lihtsalt on vaja lohistada aega kaotada. Oi, tead, rahval oli liilus vaadata, meil oli aega küll, me tegime kõigile rahval ainult.